哎呀，Oh, qui texte ça. Elle dit qu'elle veut écrire son nom sur la liste, mais elle attend que le monde soit encore. Oui, madame Minou, là, il y a quelqu'un en avant, là. Pourquoi faire le cas, comment ça? Bon, mais là, mais comment? Ben, moi aussi, je vais lire une petite lettre pour mon amoureuse. J'ai un loyer. Au moins, j'ai proposé la première soirée pour se rencontrer. Ça s'appelle Coule douce. Ma belle rivière, assez forte pour adoucir le roc de n'importe quel cœur. Assez limpide pour lire dans les failles et comprendre les pentes descendantes. De savoir que tu puisses t'oxygéner à ma simple présence et ainsi donner vie à d'aussi belles pensées. Fais de moi une montagne. Là, j'en ai profité, j'ai en évolué un. Parce qu'on a partagé ensemble le fait que moi, je me suis pas fait lire souvent. Puis j'ai eu l'impression d'être immortel quand on m'a lu. Alors, je me suis contenté d'une immortalité, j'ai pas voulu qu'on me lise. Je suis sans mots. C'est la première fois que j'ai lu. Hein? Bon. Je suis sans mots. Sans tes mots, sans ton regard, qui croise le mien, me berçant joyeusement. En imaginant tes longs discours, sans faire de détours, mes yeux rivés acclament ma chance de te revoir. Sans ton regard, je me retrouve dans le noir. Sans les mots, je me questionne et m'étonne de mon manque de courage. J'attends une autre surprise, que tu arrives et que tu me tendes la main. Pour les matins, savourant ce grand charmeur qui est à ma hauteur, dans mon cœur. Une mélodie se produit, juste à y penser. Tu me laisses désirer en augmentant mes fautes. Voilà, je suis sans mots, sans tes mots, sans ton regard. Je reste dans le noir. Viens me faire la surprise, venant accomplir la liberté de mourir, de tous les scénarios, de nourrir, de tous les scénarios qui courent dans ma tête. Ressens-tu ce que je ressens? Pourtant, je ne cache pas. Je te regarde d'un regard franc. J'admire ce que tu m'inspires. Et j'ose croire, jamais il ne sera trop tard. J'ose y croire, même si je cherche à te revoir. Je suis sans mots, de tes sans mots. Je suis sans regret de ma maladresse. Taire ce qui se cache, taire ce qui explose. Pourquoi je n'ose pas? Ai-je peur? Ou tout simplement, ce n'est pas encore le moment idéal pour une nouvelle balade. Hello. Là, je me suis mis un pari, là. Je m'installe comme ça, parce que... Idéalement, le plus loin possible, parce que je gueule. Parce que sinon, je parle pas fort, puis là, j'entends juste ma voix choquée, qui est pas juste... Ben, c'est ça, mais là, j'avais promis à ma blonde pour sa fête que j'étais pour y chanter une des plus belles chansons d'amour que je connaissais. Donc, c'est pas moi qui l'ai composée. Tiens, lui, tiens, tiens. Non, il n'y a pas de frais. Oui. Une chaise. Oui, c'est un sanglier. C'est tough, là. Moi, je suis été pas mal. C'est une chanson d'amour, je pense que j'ai trouvé qu'elle était une des plus belles. Alors, s'il vous plaît, ma compagnie, mesdames, messieurs, c'est de l'autre côté. Mesdames, vous mettez votre tête dans le creux de mon épaule, vous écoutez ma chanson, puis vous la fermez. Là, j'ai pas mis une page en main. Oh, ça va être top.
proposé. C'est la deuxième, mais c'est pas pire quand même. Ouais, ouais. Là, faut que tu shakes à la même vitesse que moi, hein, parce que sinon, j'allais pas. Une chance que je t'ai. Je t'ai du mal. Une chance comme ça. Quand tu m'appelles, mon petit gros. Avec ta petite voix, tu penses mes bleus, tu dis tout, mes papillons morts. Tu fais des coups, avec tes petits voix, tu fous la fouille. Sur moi, mon petit chat, t'aurais jamais peur. Tant que j'y vais, même si je meurs. Une chance que je t'ai du mal. Une chance comme ça. La crème des femmes, je tomberai dans ton lit. Le paradis, c'est ici, y a pas d'autre vie. Je donne la mienne parce que je t'aime à l'infini. Une chance que j'ai. Et demain, une chance comme ça. Je ferai tous les planètes à l'homme. Et demain, manger dans toutes les galaxies. Une chance comme ça. Une chance comme ça. Je suis bien pour ma deux mois. Merci. Merci, fils. Je sais plus. Tu sautes par terre. Je peux chanter quelque chose d'autre. Oui, vas-y. Niaisé. Qu'est-ce que tu as chanté à bien aussi, à défaut de celle-là. Pas nerveux, gars. Ah, ouais, j'avais chanté ça l'autre fois. Ça deux, trois fois, je la chante, je la trouve pas pareil. Ma bière aussi, là. La mienne est sa femme, mais les gars vont aussi. M'arranger un peu pas. On s'est rencontrés, il faisait beau, il faisait chaud, il faisait tout ce que tu voulais, il faisait du mètre, tu le mets dans toute franchise, je pouvais pas en mettre plus, j'espérais qu'une aventure fasse le vert. Quand je t'ai parlé une première fois, j'ai dit tout ce que je croyais être efficace. Tous les clichés sont passés, chacun leur tour, je voudrais. Je suis surtout le seul avec ma bière. J'espère qu'il m'emmène bien au cimetière. Je me suis dit, j'ai tellement pris pour ici-bas.
J'espère qu'un dépanneur ouvert à 4 heures. J'espère qu'ils vendent la bière au ciel. Quand on s'est vu la deuxième fois, c'était clair que mon fusil changeait d'épaule. J'étais doux, j'étais calme, j'étais beau, j'étais fan, j'étais encore ça, j'étais quand même encore. Malheureusement, j'étais tout aussi invisible. Quand je t'ai parlé une deuxième fois, j'ai dit, ah, on a se décidé de faire un homme de moi. J'ai dit que tu me plaisais, j'ai dit que je te plaisais. Encore une fois, j'étais seul avec ma bière. J'espère qu'on avait au ciel, je me suis dit, j'ai tellement pris goût et si bon. J'espère qu'un des parents ouvert 24 ans. J'espère qu'ils vont la bière au ciel. J'avais 203. Enfin, nous voilà. Toi, t'as le goût, mais moi, j'ai le hockey. Tu me fais l'œil, mais moi, je fais dur. J'aurais jamais dû parler ma dernière bière. C'était Grégoire Gagnon.